الحمد لله وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم، إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. Kamanen ŋa subhanahu wa ta'ala dali, dale be kiite ga noxon ŋa wa nasaranin kamma. Kiite xoore. Bawoni a ni nan kiiti kamma ti kafiraxu ɲa. Alla dali, لقد كفر الذين, soron kafiraxu, قالوا, ku be ni ga ti, إن الله, Alla ya, هو المسيح ابن مريم. A ya ni Isa ibn Maryam. قل, Muhammad, an na ti, فمن يملك. Ken kun ŋa illa ga na ɲi Isa ibn Maryam ya ga ni Alla ya, n xawa nan katuna fo bugu. Yangan xate ya bakka du kamma. An ni tiri nan na ti danga, فمن يملك, ko xa marandini, من الله, gelle Alla, شيئا, fo. Mana ŋuneni ko ma xalla kamma. إن أراد, illa ga na xanu, أن يهلك المسيح ابن مريم, i na Isa ibn Maryam halaki, kon katta. Foni ko ma xalla, Alla bange, Alla ga fo, Alla ga bartina do Isa ibn Maryam naxa. وأمه, a do a ga na raga a xanu i na a sarana ke, a sarana yaxare ke xa halaki. ومن في الأرض جميعا, a do a ga na xanu na sere ŋa halaki, sere wo sere ga ɲi ke kamma na su halaki. Seni ko ma xalla ga bartina kamando Alla naxa. ولله ملك السماوات والأرض, a xa kampa do ɲeri do ɲampa do ɲeri sumare yen Alla ya da. وما بينهما, do fumbe ga kampa do ku ɲeri do ɲampa do ɲeri naxa. يخلق ما يشاء. A na fo ɲa tagana ga linŋa da. والله على كل شيء قدير. Alla na rani a na ɲa yi fofo su kamma. Ke aye kundo a di me di xawara Qur'an ken xonŋa, i ri na madhabe bureya koyi, madhabe ke ga wa nasara ni ku noxunŋa. Ke madhabe kamanen ŋa tabaraka wa taala kita kamana ti kafira. A ga ni nanti Isa ni Alla remme. Ma nanti Isa ni a ya ni, nanti Alla, a ya ni Isa. An ŋa to digamu kunu fillo. Isa a ya ni Alla, a do Alla a ya ni Isa. Sefo filli ya ni ntabana. Intaba. الحلول والاتحاد. Intaba. Katiya na Alla do Alla ya, Alla na katiya. Intabana. Har soni kan kanne intabana. Kamanen ŋa tabaraka wa taala ga tangi soro kube ni ni digamen ko. Ken ni sere be ni ga tini Alla fotana fe, Alla fati fotana mene. Xa ga fotana kebe mudu anta ken cufe. Alla kebe xa ga xibaren muko Isa yan, xa ya nga Isa kebe ya. Ke kundu sasa wahdatul wujud fikran pagal ke yimme. Ke yimme yani. Allah subhanahu azza wa jalla nanti fotani fi a tege fonu kuwata. Comme tege fonu ku kam pas may moxo be daraja ni ngan xoron te may moxo be ta. Ke be daraja ngan xoron to su wona toxo kera ken kamma. Xa Allah subhanahu azza wa jalla fotana fe. Sere be ga murunu kammu anna erreur ɲa dabar. Allah ya fagana Isa ke be ga xama. Ganta ke kuma ke digame. Ari killu nga bo ɲaane bida angu mu kuna ko siri, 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 siri. Fo be muslime sugan xawa tunu kenni ya nanti tariqa ni kusu kafunya. Tariqa banen ti no xonne tariqa ni kuno xonga. Ke fikra ganta no. Tariqa banen te tariqa ni ku ke fikra gante. Wahdatul wujud. Allah fati kamane a jatin ciginte nga ti duyi a di maxan kutoni a di tege fonu nganta bana a ke ngani tagandana tege fonu ngani tege fonu. I kum maxa kempe. Awa ɲana yogoni maxa a ɲa xinga fofo terene kunda suna Allah. Awa ɲana yogoni maxa tege folla ya maxan kutoni na siro a titrin na wurgi a ximan na xoro a wala xunna keɲe degerey maga ɲa Allah du ma Allah ganka xunga soli a faten no. Ma Allah ganka xunga soli a faten no. Mazhabi ni ku kunga i ganta inta arayi ni kunga. Xa i su kafmanto wahdatul wujud nga an ga ɲini bana be su noxu i noxu nga noxo an ga ba ɲini bana su noxu i noxo nga bi shaklin aw bi akhar. Kembire in xotoma ya muxundini ya. In xotoma ya muxundini. Yogoni xalle andi kitabu ŋuɲi ta dogo. Yogoni xalle yogoni i kuna kitabu ɲa walla fini gana karni. Pour na muxundi ini kitabu ɲa walla fini gana karni. Tuwano be ni gatina yi noxu i gatina garanto ɲa. Kiyani xaga muku bidangumu geli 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 daru malenki. Sere sunta xoto na sunangume na ɲa garante nga ga bidangume baka. Sere sunta ken mulla nan xoto bidangume. Bidangume karama ɲani anmu ko abreso anmu ko ɲa deberni sorongatini sunangume garante. Limada? Parce que a ga bida be kamanta mulla bida ke na ngaybe. Idan an ga da fofo ko a kamma ma ga da feran cuɲa ga koyini nanti garante ɲana ɲimme. Ila da ɲani ken geli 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 daru. Malenki. Malenki. An ga na ɲi bida gumen pankana fere ɲa xemen na ɲangan karanga. Matuma Suisse ke soni kem. Kaman kullen na ɲangan karanga da bida gumen. Tayib. Ken kunga wa Attijaniya masalan. Man nan ciga Afrique Tijani nga ka ko ga sanki ono ko ngo kundu. Wa har haqilanto ngum te tin xarangano mais xa har haqilante bawni fo bure ngana ɲi no kube har haqil sire nga sere be nan xawatu. Xa haro haqilanto xoro wa su sugaro ne. Manani kenda barke. Fini dan tanto ade. Kube ni ga gollen kane. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, Allah da dhaka'u kini Ibn Taymiyyah, hadam remmen tuwa kun, ken xore ɲana. Ken xoro, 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 xore ɲana. Nke da simma yimme Ibn Taymiyyah tuwa kun ga jufo moxo kebe na maga kiɲini rexe kebe duna suwa xiren tayi. An ga na ɲa kitabun xaranga, an ga tune nan tana awa hadam remmen xatu. Cheikh Islam Ibn Taymiyyah hadam remmen xatu. Siri. Siri an kenga de har folo manef. A kendi koy goni nanti sero filli a ganga be yanga barono kumpin dambu no xonga. Sere be ganta to ado kebe gatu na fanga dangane. Kebe ganta tulew. Ado kebe ay tu xa pey me na fanya dangane. At kusuro filli bana lono ku garan dambu no. Sere be ganta tu ken sima kenge be na, kenya ga be na Afrique. Tijaniya, sere be ganta tu. An na rano. Soro filli bana, manta tu allo, manga tu xa anke. An na fiya kamma, anta mulla sere su ga ken gundon bagandina. Anta mulla nga ken gundon bagandina. Pourquoi xa Gambia, Gambian ko? Voilà. Fofay. Ya na gimbe gati fofay. Limadha xa Gambia bannan cu susu ga ɲa Tijan ke? Xada bu, xada koros Gambia, Gambia e Tijani ngum. Kube ni ga kanan ka kun. Xada koros di batte. Ngi an diga mun kon xada, ngi kon xada Soninkara kamma. Ngani kon xada nga, kama kate hey, xada ga muro nga kebe kon xada. Xada ga muro. Xa banna ni mpo gabo. Kube ni juma su ga jo kon korni ga tale guna sini ande o ga woto mumo ga tale ande ila akhirih. Limadha i ga ron Tijani? Fo be ga de ken debari. Tijani ko kuy do muridi ni ku. Adama ko ngara kebe cross di batte nga Afrique, ken ni lada yogo yim xaya. Ken me lada burenta to tariqa ngumu ma no xusu. Muridi ni ko faye wacca, an ga na ɲa muridi ɲaana ŋa butiki ŋa maxa kunda ke, i ni koŋo di ji wure ay xaralle mancuda nanti haju ga na ɲi maxa yo kebe a ga maxa. Kunda ke noxon si maxa xo butiki su daga noxo. I ni murdan xa maxa na har tagumanca lemmero an butiki ke kamma, har ke ga ɲa na Cheikh Mpoto ɲa walla an na tagumanca lemmero no, o ga tu nanti muridi ɲaana. Cheikh al-Islam bin Taymiyyah rahmatullah alayhi ar tonŋu ɲa ko. Ar tonŋu ɲa ko. Ken ga fe an ga na Tijani kon kitabu ŋutu. An ga ni xara. Na wuto Ahmad Tijani ga xaralle ma xore ke Ali Harazmi ga kitabe kebe deberi ga tunda Jawahirul Ma'ani. Serge men simman Tijani ma kitabe. Naam, Tijani diga men ga be nge xa xaralle ma xore ke Ali Harazmi ya kitabe ya deberni fo. Na wutu kenga ma kubeni sankinto ga ɲege kamma xo Bughyatul Mustafid ni do kuntanando, kuntanando Faydur Rahmani ni do i kitabu beni sankinto ga. Sere su ga na derin karo filli xara i noxonga. An ga kiɲe sikkandi nga ma Wahdatul Wujud ngori su anta tu. An ga na hara wori anta tu. Anta tuwa. Gelli ga na ti bismillahir rahmanir rahim. Amma wori waxati ni ɲogoni, bid'a ngume, wona bid'a nguma kuntuna, a ga na ɲi har kutuba joppana, har a ga na ɲi muhadara joppana. A ga rono i muhadara, a ga rono i diga men noxonga moxo be, wona bid'a nguma kuntu. An ga kalima ni yogoni mukku. Mi yogoni mugu, yogoni ga duɲa na fasiwul insan ni ga na ɲi bayan ni joppani, wo diga mukko nga ŋutun. Imma, minte ke diga me wuretu. Xo misale ni mukko, an ne tuwana gabe an ga mukko i galla, wa karma albari, albari, yani, مثلا، بسم الله العلي الباري، ولا إلى آخره، يعني، القديم، ولا كلمة ni ɲogo na nga ɲanga ni mukkiya, مثلا، واجب الوجود، ado kuntana. I ga bokunga, Soninkara. I kongo xinti wuretu. I kongo inti wuretu. Yogoni siru ɲane, xa pourquoi falasifa nin do batiniya ni nga kumbane ya kongo i ganta kuntanan kono, i kunta kentu. Limadha i ga bariya kongo i ganta khaliq kongo? Limadha i ga wajibul wujud kono? Mustalahatu ni ɲani, i be ganti wuretu, an xa, i na wura an xane ne ŋa na simmo ko nanti kunu ko, limanan ka kun kalimo ko ro ɲan tangi ko, la, kundum be. Idan, wahdatul wujud na fo xase ɲa ga ɲen kamma diga men po de pe, Tijanin kon kum maxa, wa nasara ni ɲan pasu Tijanin kon aqida. لماذا؟ لأن wa nasara ni kunta Isa bana. I kunta ni Isa na Allah, ana Allah. Tijanin kon kum maxa nabi ɲimme su gari duna suna Allah. Iti Allah, kiye su ga na ra na dorke tana rondi de, a na toxo tana wutu, a na ɲa giya tana wutu, a na ro soro noxonga. A na ri duna xo soronga rini moxo be yaxare ɲa na noxo ŋutu, a na sara, a na xorondi. هذه عقيدة تجانية يا بني. Idan a wure ni annabi ɲimme su gari duna. Ken fikra ne wutu mina ganga be ne wutu Ibn Arabi ya maxa. Ibn Arabi de ken fikra développé mina, développé kitabe no ko tangon Fususul Hikam. Fususul Hikam kunga har su figan ko ɲimme ni xirsu. Alla ma a tuwaaxun kina su, seren curante ken kitaabe xaraŋa nga faamu. Gebe an ga na ŋuɲi, hari an ga na katu lenka cu filli sikki xaraŋa i tan duruxutu. Mana ni manan pam. Har lenka cu filli sikki an kati faamunu. Ya an xo ŋa. Har alfasul adami, masalan, an ga na har alfasul adami baane xara. An ga kata faamun tanke an duruxutu bu. An duruxutu bu. Idan, wahdatul wujud fikra, fikra bureya no maxa, a simma, ta nanti i ga na ti, wa nasara ninti Alla ya ni Isa ya, baane maxa simma xo, i yan do ko a ɲeme, xoronan do xiya digamen na ɲeme, o na dangi, yala an nanti ya ke fikra kundu, ke gabe ŋa ɲi ke kama o muslimo ɲogoni noxo. Tijanin kon pore, i fore, golle ke muxunden ŋa, nan pore, aqida ke muxunden ŋa, nan pore, nan pore, nan pore, bi ga ɲaana wirdu ni ɲimen na ro, i soro la ko, i ga ko. Jawharatul Kamal, fofo nta noxo, ke digame bana na noxo. Gella yimme ma yimme, fofo nta noxo, ke bane. Nan ta ɲaxen ŋa fofo sunalla. Har faringi je ke be ga tere nalla. I ga tini ke be da Salatul Fatih. Fofo nta noxo ke bane fa. A bane falle. Muhammadu an Allah, Allah an Muhammadu ila akhiri. Gella yimme ma yimme ke bane. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح. Sayyidi mangani tirinda guren man. An ɲa ni, an ke na sima fo sire ɲa fay, a ti sayyidi xa ma ɲa, sayyidi ma ɲa. An ke nta sayyidu wure tu ay kun noxo. Ma jaaf. An ke na sayyidu wure tu, ha? Luga ɲa do sariya. I kun ta terenti luga, i ta terenti sariya. Parce que i kun ti sariya ke wo, luga ke wo, jahilu ɲa. I kun na batinu ɲa. Saxe wala la. Donc, a wure ni an ga xal xote ke be mukku. Luga ke be an ga famuna noxo, i nta do ke. Sariya ke be an ga famuna noxo, Allah farandu ko ana sayyidu walad Adam. ولا فخر. إذن الكلمة، العبارة عبارة شرعية. ولا لا؟ Faren ga ko ke da ko. لكن ما المراد من هذا؟ Faren ke murad inda manne ke. Faren ke murad inda kalle murad ɲa, ɲani yi manke. Yi manke, awre de kanan ke. Dinan do tawhidun do Allah ko ma ko ngama kempe ba. سيادة محمد صلى الله عليه وسلم. سيادة في العبودية. ولا لا؟ Faren ɲi mankaxu, faren kanankaxu, min kanankaxu ni. Dinan kanaxu, Allan komaxu kanankaxu ni. إذن، في العبودية محمد سيد ولد آدم. Hadamarenmun cu xirsen na ya. I su kanan ken na ya. Alqiyama kota. هذا المراد، yelle ga na ɲa an ke ŋa na ke ya simma nanti ku ga ti اللهم صل على سيدنا indo ke ɲa yi. La, i nta do ke. Amma ri ga ti سيد الوجود، سيد الوجود xotte, xa na du tangay. An ga ɲa ŋa na mugu soronŋo ga ɲa ŋa na ko me ken ma wuru xara xenŋa parce que digame be ga noxo ŋa. Sayyidul wujud a wure ni tege fo ku su bogu Mamadou. I su bogu Muhammadu. Mamadou al lasli ŋu kutte ke su boga ya. الفاتح لما أغلق. ما الذي أغلق حتى يفتحه تجاني؟ Aw Muhammad, bawoni ken bire ke dangini i sangana tanga. Aw onto do Muhammad, Tijani, onto do Muhammad, onto do Muhammad, onto do Tijani. Digame ke gella yimme ma yimme fofo nta noxo ŋa. Jambeyen palle, a do gare, a do muxundinde. Gella yimme ma yimme maxa hara ko yimme a ti salatu nabi, salatu nabi fe. Salatu nabi ɲaganaye. Annabi alayhi salatu wassalam, taxuro ko tummi saybeni nga faren tirindini, o salli na maxa kam moxo. A do koy, mais pour nga to kun xaran, kunne ɲa, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، إلى آخر, kunne ɲa, kun wutu. Pour nga tele digame wuti, ga tanda digame ke ti kay dunya na ko. I ti digamu ku kafiri ɲa ko, kafira ku ɲani no. I ti digame ke Allah na kariye ɲani no ko. Xanti kambe ma salatu ala nabi ɲa. Amma la fitongu. Ma ga. An ga la fitongu. Daga da ma ju. Kuna an ɲa ko ŋa na taxi kota be ndallo kummen noxo ŋa. Malaika nu ŋa na ra tirindi. Ken bire na to, an na to, an na haqiqan tu, an na tonŋun tu. An na tonŋun tu. Ma gere. An tuwaxu na ɲaɲana sere ŋa na ɲi garen kamma. A girinden kota ɲana kamma limaada la na ŋa tu. Hari Allah i me jo inda daga siga Allah jonŋa xula la xiyama kota Allah ga na ti i tiri la ga na ti la أين شركاؤكم. Xaga ɲi ŋuno ni be ni batta duna yi ga ni tine mana. والله ربنا ما كنا نشرك. والله ربنا, i na kune talla i me, ay me ga sikki. Ay me ga sikki, matuma ay me gi jo, Allah, ay me gi jo. I na ko kundu ɲe. I na kune talla i me a be gi jo, ŋa na ti, i na والله ربنا ما كنا مشركين. O ga kiɲa ma kelle ga, an ken be ga duna, an ga sirkun kamma, an ke lantan kallen tu. An ken kalle kallan tu. Na kariye ke an da tella malla jonŋo subhanahu wa ta'ala. Kalla dali tabaraka wa ta'ala kafir ni. لقد كفر الذين قالوا. Sere be ni ga ti. Seron kafira ku be ni ga ti. إن الله, nanti Allah, هو المسيح. Fo tana fe, Masihu Isa yan. Donc, Cheikh, o bangu sunu ko kembere ga honna, an gar kebe ko inte tuwa. Non, jamo an gar wudu kuben ko kundo. Non, jamo kunu fillo. O bange fo gabe inte tuwa. Ma ke a fe. Lay tinanda yimme hari ga tin kubenda muqaddamini yimme ni fo gabo inte tu. Muqaddami ga tin kubeni gi wutu ni ɲa muqaddamu ni dabu ku na jaman kafme. Na ti xa ku ɲaana wirdun kini soro ŋa, soron na xa teren kani ga boyi me digamu be, an ga na digamu kuri wure tini fasarin titu. I tuwaxu ma kiɲe. Xa bana bana ŋu gi tu. Tuwanu xa lo ne. Ha? Tuwanu xa lo ne, sali ga ro ke tuwanu. Nke mas tuwana, an ga kumen ko na tuwanu, nke ma tuwana, ken tuwana xor, xor, xore, wore, ama gabo Soninkara, ha? Soninkara ama gabo, gabo, nke, ngi yogoni tu. Bane fillo sikko nga tuwana tu, kunku nga fofo nta digamu ku ganta tu. Bane ɲi bakkali na wana maxa toxo ko de. Bane ɲi bakkali an ŋa tu xamen. Bane ɲi bakkali ken ŋa, ken diga me ga daga ga jofene dingira, nke me ga da ma terinkana bayanu ŋa golo min kisma Haruna bonnen kota. Mi siden noxo ŋa, nda tunanta ken ŋa, masibo ni be ni ga diga mu kuno xo ŋa yitu. Ayitu. Fota na ɲi maliya xa fati. Bon, toxo na wase toxo ni ko. Ba, inti gabon. Inti gabon. Ganta kun kamanni. I ga da qabdan dabari motonun kamma ti fobe dabari kamma ti ke gare. I ra ta xa wala. Dawla su ga ɲi maxa dawla ke ta xuntan ke ɲa. Kembere manfa. Kembere ke dan ke ran ta xa i ra ta gina. Tigina. Kando Allah, ando Tijani wirdun ken na maxa tenga Allah. Barakallahu fi. Anda maxa tenga Allah de. Qur'an Allah da nabi ni mun duwa nun cuko Qur'an. Ad Muhammadu alayhi salatu wassalam, ad Allah khirni mo nun cuko ngoda. Ken ga nta bakka, fota na be ga n bakka, an ga na ɲa da barna, an nan palle ko ya xubla. An na tengiti ken xenna banga, an na wirdu. Ha? An dunŋe ba mambara. Ay, mashallah. Naam, hada huwa sawab. Hada huwa sawab. Tonŋun ni ke yi. Se fo tana su sere ga na ko ŋanda ŋa, la fan cogo ɲa ko ŋanda liŋu. Axa muslime, an ga da ke be salle be su salli tuna, an ga da ke sume be su sume, an ga da ke jakka be su jakka, an ga da ke golle sire be su dabari. An nan daga su bonondi do golle batte ŋa, tanke ŋaro an ta xa bakka, walla ŋa na bogu kati tina manne. Haqqila loxa xuɲa. Haqqila loxa xuɲa. Umar ibn al-Khattab ni ga ɲi daraja be Makka. Daraja la mana ɲan ke. Ha? Umar ga na satu singa, ga na ɲi Makka bolo ŋun noxo ŋa, deben cu susu. I na girbe dong, i na ro kani noxo. Umar fayri. Sere be ga ɲi kella xe, ken moxo. Abubakar Sidiq ni. Makka saxa xore na bure su ma ɲi terene Makka noxo ŋa. Milwon ni ndo, milwon ni ndo, milwon ni dinaru ndi dirhama su bakkata Abubakar ni a ketu. Ya ɲi saxan xirsa xo ŋori, julani ncu xirsu ɲi yayi. Mamadou Gari ni waxati ba di ɲi ken place yayi. Kun ga nda kun calcul ni dabari, kun ro Mamadou dina ke. Ha? Kun i ma ɲi ro na Allah dina no. Donc mumini xoren cuno kundu ɲanta jate dabari. Ta jate dabari. Ni ke place ya, ŋa na ke ko ngili ke place ya, mumini nta dabari. A ɲa almama ko ɲi manati da fa. Ne soro gon do ti dabari Soninkara Afrique. Kunna le xari. Goro ɲan kunga nanti. Xa gante ke, xa fay xal mama ko pay. Xal mama mutu xana ro du ko. Ni ke la harake ko tin maxa. Xal mama ko. Yo, xingana ke ko na ko gujam bagi ngure. Allah ga no tanga ke. فمن يملك من الله شيئا. Bira no da luxan pasari. Kono fo marna Allah ma. Mais ke fata soninke. Arabe ɲa, an ga na arabe, an ga na soninkan ko anta famini. An ga na war ga waxati gebe wana ni diga mun suro kura, suro ko anto famin. Parce que wona arabe ke ya soninkan ko. Anta famini. Amma wa cara arabu ko meni woro ci ga na ɲa arabe ko ina français ɲa arabe ko no, walla ina anglais ɲa arabe ko. I wodi ga ngabe gabe ko ŋa arabe fe. Français ɲa ni, sabah al khair ŋa arabe fe. Bonjour yani. I ga da traduit. Ado kummeni di xawro, ndi meni di xawro. Bo xa, an ga i be ga nta kumu ku, i na tanta arabe mu ku. Soninke ke xa na kundu ɲa sasa. Faman yamliku min Allahi shay'an, wurani kono fo bakka Alla maxa. Soxe? Matu maxa dum ba. Kono fo bakka Alla. Soxe kona? A ɲa kama. A tinto haqilen ŋa siri de. Voilà, ke ya labante ni. Ke, an ga na ko har xaranbali ɲa da yan pamu. Parce que soninke yogo yi, Qur'an ke kamo ga na ko xaranŋana ke ŋa pamu. An me xaranŋana yan pamu na ngar fumbe ko. Mais sere be ga fata xaranŋana, xaranbali ɲa ga ni. Maxa na xayi de. Non, non. Non, non. Digame maxa na xayi xaranbali sefe moxo yogo an ga sefe kunu tan an pamu, xa sefe moxo yogo an ga na sefe kunu tan an pamu. Yo. Kone fo bakka Alla maxa. Digame ke wureni ke ya. Alla ga na xanu i na Isa halaki wo. Kone fo bakka Alla maxa. Wo sere ga nta fo bakka Alla maxa, xa ra Isa halaki, Isa na Alla ya xadi ba. Isa ma Alla ga na xanu na halaki, sere su wa ɲi ke mi kamma ti ga na xanu na su halaki. Kone fo bakka maxa. Ɲa fo ni kammu ke do ɲi ɲe ke su. Fofo gi naxa, nke Alla ya fo. Yakhluqu ma yasha. Ma ke be. Parce que kunna mulla na ti remmen cu Alla na su taga taga ni moxo bana, yigondo ya xara ɲan ka fini ni sar. I na sar. Sahi. An da linŋa da ŋa na taga saxen tay. Faben bane ne. Ko Hawa. An da linŋa da ŋa na taga faben tay saxen bane ne. Ko Isa. An da linŋa na taga, a da ŋa na taga, saxen tay, faben tay, xo ko Adam. An da linŋa da ŋa na taga, saxen ŋay, faben ŋay. Ko oku. Yakhluqu ma yasha. Yeli be ga kafira kundi ya kuma. Kafira kundi an da linŋa na ta Adama Alla. Ba na anta matu. Manata Hawa ya na Alla. Bawo ke anta Adama matu, anta fabatu. Manata anta Hawa matu, donc Alla ya ni. Ma anta Isa, Isa na Alla ya, bawo na anta a fabatu. Fo be nda linŋa da ŋa na kencin. Xalla, a ti ya fo ni kammu ke do ɲi ke, fofo ga no kunŋa. Ya fo na xa, i ga na ɲi fo be tagana, i ga mulle na taga, moxo be n tagana kundu ya. Xalas. I ga na tanda yanda taga, an ga saxay ken ni ke, an ga ma saxay xanna wa. An ɲa problème ni ke. Ma ga. Cheikh, an ga daga kudo ko tana ke, sere ŋa na xise ko foto de bitiki ŋa pour marché tay. A ga ana kila ke du ke. Muskila wala. Muskila ay dangini ke ɲa. Hara ga na xempe innahu yasta'inu bihi fi tijaratihi. Hara nda xempe ken bane. An na xirse, a ɲi me tontu kuna ke batta, an na ken an xana xosi. Xo misale wacca, an nan daga muno nciginda an kompen pullaxe, pour soron cuna tunanti. Bon, a na ileti min kente ke muno batta de. Na kiliyani ko a kilita. An ta la haram te. Foto ke be yimme ga dabari lil ibada, yimme jati ɲi ma haram da, har ga fati butiki har nan daga ran kaɲay. Haram te ɲan, fara mana na daga ro butiki. Fara na ille nafa kitte ti ke ŋa xati. Fo be, i ga dabari, i ga da fillandi ɲa ka fay talla subhanahu wa ta'ala. A na ille du de man ti ke ŋa, manga da nafa kitte tay. A na ran butiki laxe, xana ti ken ta batta de xa, ke ne a ta puru, soro axaralle mondo a feyun, ngana a wori na tu. Wa, la, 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 la. La, la, la. Allahu a'lam. Tijani kan xibare ke, sere be ga na ɲi, awa, an ga ma ɲa nga da famu siri surtout xaranballi ku noxo ŋa. Nga wasu be kinni kenni, Mamadou Touré de kaseti siru de bar Tijani kan xibare ke. An na ni tarinka siri, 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 siri. Na sukka fume, na tarinka. Bal hadamaren xaranŋe la ya mbagandi ɲaŋa ŋa, tarinkande la ya mbagandi ɲaŋa ŋa. Alla komo be na lagar tuwaxun kiniye ga tuwaxun carhana. An ŋa junga kiɲe fiya. Xo sere be ye lalla ga dan ken jarabi ti ken ɲa di ɲa loya. Wo an ga ma har saxun ke ga diga mu kube ni ko ŋa da, sa ke. Donc, a gar kuwa ko dugu namuru. Fo buren ke ni a ta nan daga sigi fo la kanan tar gare. Fo ko kasu gare. Andi ke wori, ke a buren ti kome. Yeli tuwana gana digame kuma tuwana ke digame mo amaram patenga. Walla ama dunge tay. Ama garaw, mais xanna ta ha a gar ke ko de adin cobindin dugu namuru. An coxunten ga tuwano be. Xanxa ga na ti, an ta Majaxu gari fofo ka su gare. Mamadou Touré gari fofo ka su gare. Ma Sele Silla, ton xade. Soxna gari fofo ka su gare. Silli gari fofo ka, an tuwano ke su an ta su gare. Donc, ke be gari tonŋun ko, an ken bane, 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 an ken da bane, bane, a gari tonŋun ko. An di xa ga guppu kure ɲaŋa ke noxo, gunde ke noxo. An xa nda harta da ŋa na lettre sante safanda, ranta safananda. A ken pati yin karante de. A ken pati yin karante de. An ken be a ga da londi ɲaŋa noxo, a ɲaani yin karante. A ɲaani yin karante, parce que an ga na ɲi gunne ke, na ti yonki lungu batana ɲi mena. Parce que an ga na ɲi gunne ke noxo ŋa yere, ga na tanda ŋa gol ɲa loxo pilli fa, bane ke nan tugana 2000 euros, bane ke nan pilli an tugana 1500 euros. Nda si ma har modi be ga xade be ɲa, na tanda daga 1500 ke xalanta. An ga telle ya. Non, Allah xibaru ku an men o go sogonda barne, mais dunarun xibaru ku fe. Dunarun xibaru ku fe de. Dunarun xibaru ku wono haqilu ɲa batta. Wono intelligent ku ɲa batta. Wono simme ɲa batta. Allah xibaru ku ga na ri ya no ga tini a o kur baba ɲi kunda, o kawu ɲi kunda, o xaranmoxo ɲi kunda, o kisima ɲi kunda. Allah ga na tawfiq. Kamanen da li tabaraka wa ta'ala. وقالت اليهود، Yahudiya nin ti, والنصارى، a do wan nasara ni, نحن أبناء الله. O ku ni Allah renmu ɲa. O ku ni Allah renmu ɲa. وأحباؤه، o ku ni Allah xanani ɲa. Qul Muhammad, an na ti dan kuma. فلم؟ Yeli ga na ɲa Allah renmun do Allah xanani ɲa ga na xay, mannen cigi, يعذبكم بذنوبكم. Lahara kota ga xa kappo komo na xa xayanga xatati xa junubu ni nga xo komo ko tuncu moxo. Ken katu ɲana kammo. Sere be ga na Allah xana ɲa, an xawana an ken traité xana xun traité. Allah renme ɲa ga ni be, an xawana an ken traité renme a xun traité moxo ɲa. Xa xa kunti xa kunni Allah renmu ɲa. Allah xanani ɲa na xay. Aywa. A xa lahara kota na xa kappa komo nga, na xa korositi xa junubu nga xay, na xa yanga xatati xoy komo kutuma. A wure ni xa da gare ɲa. Kundu katta famu kamo وأحباؤه, nan to na Allah xanani. So ya duna du xeeri ke su a wa bi tuye. C'est-à-dire Allah ra yuru en do ko de ga mo ga ya ga baka di ba. Ko ne ga na Allah ko mo suro gi jate, masha Allah. Ko ne ga na daga? To mo ga ya ga baka ti ba. O ya ga ku be ne ga ti kunna Allah ro. Mo to de ma ko na ke ko to de. Ay bawo ke, kan ye ke no. Ko duna do xeni, xeni ke ndu ba ga duna do mo jaga ke be boyi da. Ɲani ba. Man xa manne xa. Ku be ne ga na Allah ko mo ga ti islam mo mi ɲa ngani ku ɲani. Tabbe be kam. Barakallah. O kat bakay. Almuhim, ala kulli halin, i kunta kongo do kay, mais Allah ga do digame ke ban to do kay, kuntina annabi ɲimmu le muɲani kunga, parce que annabi, i kun maxa annabi ɲimmu kusuna la muɲa. Donc, annabi ɲimme lemme nga ni be ya, Allah renme ɲa nanga bana, an ga ne, an paba ga na annabi ɲimme, annabi ɲimme ke xana, annabi ɲimmu kusuna la muɲa. Donc, i kun digamu no, kunu kun aqida ndambu wa kono. Amma fo be ga xodo, parce que fo yi maxa nga jamu i duna, donc Allah ni mulla. Ke nga maxa daga bogu wa nasara do yahudi, har fatan binu ɲimen kundu. Har muslimo ɲimen kundu ɲa lenki. Har muslimo ɲimen kundu ɲa lenki. Fo ga sere be maxa, Allah ga da duna yu wande sere be maxa, ke ɲa na soro maxa, ko Allah da xamo. Yo, ken ke ta go maxa daga wa nasara do yahudi ni no. I yan do ko ira kunga xa aqida bure yan ke aqida kunda nga ɲina har adamar mun no ko. Kamane nga Qur'ane, الجواب أن القرآن تبارك وتعالى، الله كين كوي نانتي قاعدة غير معقول إلى عكس هذا. إنهم عكسوا القاعدة القرآنية. Qur'an ga da qaida be taxundi, a da i da filinka Qur'an ke ga da qaida be taxundi, ken ni ya. Nga nta mulla su, jamu su ga maxa na su kinanŋ tuna. Diga men na ɲeme, an ga na kara kota bi wona me wure. Qaida ne ke ko, ma qaida be ke. An ni me tu. Mi ke na qaida nga me muslimo ɲimme ni toxo ni tantite. Nan toxo miskina kun ke ta yo ko wa, ndama na ɲa Allah ya. Ana babu. Ka ti Allah na mulla mene. I gella ka daga bana golle kita. Kati Allah ni mulla ni mene. Amma ra Allah yiruwe, bi mana qaida bi goyi meni maxa. An na famu, o tuwanun tine nun tangana, o surun tine nun tangana, i diga muna ta ko, an ti ko aqida yan kanten to maxa kitabe ken konti. إذن ولهذا لا بد من مراقبة اللسان. Du'atuni. An ga woro nke ga tarkisu ke debere son tan kan ga debere, ga debere, ga debere ni, wallahi. ليس للتشهي. Ken pati bane bonna ga dega men lingo enda. Kenya sere. Bono yi be ga no kunne na wutu man condo men no ko masala, Allah ta tunu mangana nene kiya tel. Waxtu ni gona nene kiya diga mu kubeni kongo. Parce que an kuɲi no waxtu ni goni. Ser sirun xara kinga. A kati Allah, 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 Allah. Hoda tagu man congori wo. Wala. Allah na mulla, o fili ko goda tagu man congori ba. An ga ni tirni kun tagu man comane. Allah ga ruwe ɲanga. Ma ke ba. O modi ni ɲimmeni xaranga no, i kan xa talibe xilli talibe barkinte. Talibe mi gana bugu moy singa gar fo kita tana te barke ɲane. إذن، يعني، فساد ke be gano nga aqida nga, ليس في النصارى واليهود فقط، مسلمون من ko ke fasad wani no. Kya fa siga ngara ka ngara ke be ko. Asuka mullo ɲa ko Europe ni mo ko ɲe. Ma ga be. Arabu ɲogonu kun ko na, i kun safana kitabu ɲa ko. Europe ga daga kane mo be o xaga mulo daga kane su ga mo ko kebe fo daga kundu ɲa démocratie ndo hurriya liberté ndo xibar gebe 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 ke harami ke harami gebe ko na wa. Ke nge fo tele ka. Mama kebe. Ha? كفروا فتقدموا، فلا بد أن نكفر حتى نتقدم. Awudan ke, i kafira ko i daga kane, i be i fo kan kafira ko pro nda kane, ke nge fo to ko falle. والله أعلى وأعلم. الله أعلى وأعلم. Aqida ke toujours. Aqida ke. Aqida ke. Mushkila ke suna aqida ke. Ado, ngati aqida ke, c'est-à-dire ado xadi, parce que bange Afrique, khasatan Soninkara, Soninkara bane fe, xa fo gebe na Soninkara, sirin siringa, Soninkara, i dinan tuwaxu mumancu sunu batiyu ɲaka. I ga tini kebe da fiqh. A bane. Bati moxo ni kuban. Salat, siyam, zakat, hajj, jihad, nikah, buyu' wa itq wa ghayr dhalik. Xa aqidan ke ma ken kaf duma xa tamma war hari be gana babu ma tantiqu bihi al-alsinatu xaraya. Ma ga da tanga yimme nga ta fofo to aqida. Limada? Parce que i gana ɲa xaranŋe, i na xaranŋe ko xottu ɲa ta i di wure. Mananti, xottu ɲa ta i di wure. Ke ɲan cigi, i ya batini. Batiyen bane Afrique. Muslimen su ga duna ngadi wari. Sere be gan xoto Afrique, lemme nga Maliyen nga batiyen nga xoto ɲa. A xoto ɲa. A xoto ɲa na. Xabile ni ku kutulle mum po ga bom bay ganari gara tadi kaminya. I goro Europe ken no nga ta sangalle nga bagi kama bane ta ɲa. O ya nga ke nga fo gabe. Anamu. Xa Africain ken ke haraga batran calluwa sallina ni sallu kudo. I kum muskilan cuni ta aqida, aqidanti. Limanan ka kun ke yinti ya ta lew, lew, lew. Fo ke be i me ga limanan ka ke digamu gumanya ga bippo bane ta limanan ka kun bono. Wattende kita bane ta da bataran digamu ko. Korinde kita bane ta da bataran gollunde bar. A ga ma daga sefel non di anda ana daga tiercé jouer, ana daga do, a ga ma daga lotori nga ande ana daga do. Ila akhir. A ga ma daga fayinda nun no ko ande aqida sunti. Hay mo. Idan wajibi be ga du'atu nin kamma wana soron dema digamu ku contrôler. Ya no ngati comme wakati ni digamu. Man mo di ɲimme ga tini a ga da wuyi kutube ni toxo har ni jokki xawuyi nga. Bon, kun xa ya na moy sini nga sere be ni kitunga geli geli kamo fili sine, kamo sikki sine. An ke nga fitin tini muslimen da, kallana nga da wuyi kutube ni toxo har na jokka re muyu. Idan, manne xadi do teppu ngana sege korang, iti manne do teppu ngana sege korang. Ha? Maxa te tali ke soni gan xanne. Ha? Debe ŋaqilanto. Debe ŋaqilanto xoro ɲa do teppu ni ga sege korang. Bon, kutunga ke to tini man. Ha? Bi mana kundi ga mu ga modi ɲara xen har na badan cakken no wonda ba. A ga da wuyi kutube ni toxo har ni jokki xawuyini. A do kummeni di xaworo, dimeni di xaworo. Donc, kembira wureniya, dawa na tarkis, dawa gumun na du'atu na tarkis, nda bar tawhidin kamma, asiri. Allahu a'lam. Na. Allah ga na fami ɲɔgɔn. Bi maana, a wureniya, limana ka usan tenke noxo di korin na Allah xanu enta gumante. Sere nan tampi duna Allah xanu enta gumante. Kiyana limana ka usan tenke. Qaida san tenke. Tampiye, duna, Allah xanu yenta gumati. Ke ɲana qaida sante. Lankisi ke, ken na qaida maɲante. Kamanen da li tabaraka wa ta'ala, وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل أن تلا فلم يعذبكم بذنوبكم بل قد غارق. قد غارق. أنتم بشر ممن خلق. أنتم بشر، soro ɲana xay, ممن خلق. Xa kafini soro jumla ŋa, soro kube na lagari taka. Awure na maxa sa. Sere sa. يغفر لمن يشاء. Lahara xandari, sere be nda linga da na yampa kama maxa. ويعذب من يشاء. Sere be nda linga da na kama ɲangan kata. ولله ملك السماوات والأرض. Kampoto ɲeri do ɲi, yampoto ɲeri mere na la ya maxa. وما بينهما وإليه المصير. Lagari ran xasunu kattaya. Ke digamen to girka ya biren, ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء. Ma kefe? Yere, وإليه المصير. Bawoni, ku digamu filli su raddu, i jawabu ne ke digame ana ko, digam bane ana. Digam pana ken manne, إن الله هو المسيح، لا، المسيح، ها؟ ملك لله. هذا هو الجواب. Isa yi mana lamare. Isa mana lamare. Wo foga kawnu ke su, a xonga. المسيح عيسى وأمه ومن في الأرض جميعا ملك الله. Ken ɲa na ga ti ولله ملك السماوات والأرض. Samawat ke ga ko ŋa wuren. وما بينهما دخل فيه المسيح وأمه وجميع الخلق. Tege fonu juran ko. Ken diga mo jabe. Donc, ren ma kunta do sere. Mare fo, mare ɲana do fo. Ana mara nanga, mara kutte ga anga ɲa nga fotona su so mare fo. Do xora ɲa xun kana. Xana xunta do Allah sereno. Ake, xana xu dura nta do sereno xa. Anga tini nanti, xoy kunga do koti sixa kebe na, وأحباؤه. Naam, Allah wa seren xanunu. Allah wa seren xanu. I kun digame ke i ga ra koti mana be, ken ɲa na garenga, ken ɲa ta du, ken ta du Allah do seren xanu. O ku soni kan xanu ni ken ɲa xili men janga xu. Men janga xu nta Allah do seren. Non, non. Men janga xu. Ken ni na jonŋu ɲa toxo soxondi soron pilli na. Xara ganta me tonŋu kono, xa ga fasandini me danga, ando famu, xa ga rono do me batte nga fini nga tonŋu ni wo gare, gare no. Ken te sere do Allah. Abadan. Xanuye ŋalla di komon na xa nga sarti ɲani gollu yogo nangani dabari. إن الله يحب من يفعل كذا ويحب فلان. ما تمخرفها. إن الله يحب المقسطين. إن الله يحب المحسنين. إن الله يحب ويحب ويحب. خلاص. لكن كم محبة أجوغي قول يا كما. Ado digamu. Anta jogini nanti mpaba na kati, an qabila na kati, donc kuna Allah xana ni ɲa. I kun qaida ke ta ke kam. Madama Yahudi ni ɲagano, donc Allah no mulla. O nda har su bono Allah no mulla. Ken gara ɲa. Oni ko, ko soni ko modi. Soni ko modi no kundu ɲa. Kini anda ɲa har fara ɲa o modi ɲa. Ma ke a fa. Haranda ɲa fara ɲa o modi ɲa. Ken pati sahaba. Ken pati sahaba. An ga da ken ŋori sere sura xanga bogu ti ken ŋa ta na ta manki sima baka. Anki, an manki sima baka. An manki sima baka de. O ku debe almami ni ɲan no. O ku feta almami ni o debe. Taɲigo na ɲan no ko mo ko xa i yan almami ni, o ku feta almami ni. Ma duma fo yere. Ha? Na maxa kanu de. La, itmain ya buna, itmain. Ke kara ke mane ke. Itmain, nkan na ɲana maxa xollon kara. Xa, nan di kanu ina, kanu sere ke, itmain, an kilu nda kuni kenga. Naam. Bawi ti sako e xado, xawe ya ko xanta ba. Xo ku kismani, yandi kun kismani ɲa almamini. N kisima ya ga da n kisima ɲa almami, a ga da ɲa almami do sartini be ni batte ŋa. Yella nga dutu, an ga n kisima xallun tun, xa yi n kisima xallun tun. An ga ni soxintina nan giriya. Ke anu kuma har kunguni har kumbane. I were inta yere ga no kusu duna, i nin xanne ke mugu, i toronge, i tuxa nga ke be kun ke ya. N pata almami, n pata guja gume. Xa guja gume ke, n kisima ga da n kisima taxun ti sarti ke be, an da gurini kota, su kan xana gurini ya. Diga mu tammi tano. An ke nga sartini kutu. N kisima kawa, n kisima limanan ka, xunda tuwa, xunda sarsira, xuɲayi. A to suwana jammu bane, xa ɲan pasi nga an ken na ɲan kane. An na lemmun debari xana ɲan kane, an da ken xanu, kun xani remmun debari ni, o dunŋe tay. Marhaban bihi, o su dunŋe tay. Parce que awa fitina bakka debe noxo ŋa, sere su ga na gira na ti na ɲa almami, sere debe ndo wa bada fitina. Fitina pati ken ŋa. Xo su ga na kafi, o ga na wutu, o ga na, o su ga tuna xabila be, xa kun xabila sire ɲa, xa kismani siru ɲa, xa fabani siru ɲa, dina gumu ɲa, tuwanu ɲa. Xorna xalifa xa kun digame ke na ɲeme de. Garan ko xa daga do xa garan ka xu, deb gumu xa daga do xa deb gumu, sakko xa daga do xa sakka xu, sefe ma ɲeme ba. Fitina lini kam mo xati. Fitina ta xani xa bane suni xalle, garan ke la ga ta xa tepu deberini, woni garan ke ta nartin debe ŋa. Ba, saxe wala la? Garan ke aran ta xa tepu deberini. Xa xu ŋa na ri tege ŋo maxa debe noxo xaran tonge seku. Taga muku ŋa na ri, xa xu ŋa na ri kandara, taga muku ŋa na ri biru ncigindi fo mpallu. Ŋa la tin birmanda taga muku ŋa ri debe an ken tege ɲa. An xaran tonge deberini kandara ɲan xa xu ŋa ri ni. Ya, ke la tege me. Ke la tege me mo den xay kundu. An kisima ga ɲa la hala ke be toxo ke ŋa la. Am toxo ke ŋa la hala. Ha? Ay, ɲanda ga be njogu du kamma. Ndugu xana bane bugu do yi. Idan, muradin ni ke ɲa nan ta Allah xana xuwa ken na sartini ɲa kamma. Yahudiya ni ga da xana xu ke be ko fumbe ga da bono dan sarti kamma. A na dambe ɲa kamma. A ken na dambe ɲa kamma, Yahudiya ni ɲa ga no, idan Allah ra muɲana. Donc Allah xana ni ɲano. Donc gara ɲan ke. Donc ndi a ke ɲan cigi nga daga do moda ke xadi ga men xana modi ɲa ga ni nga ta, mpaba ga ni modi ɲa, ɲa ga ni modi nga ta, nciro wo mbono wo ɲana modi nga ken gara ɲa. Ken gara ɲa de. Yo. Idan, kamanen ŋa tabaraka wa taala dali, bal antum, xa kun ŋa, basharun, soro ɲa na xay, mimman, xa ga gefini soro, xa ga gelli soro ŋa, khalaq, Allah ga da soro ku beni. Na. Idan, alayhi salatu. Alayhi salatu wassalam. A Habibullah, ado Ibrahim alayhi salatu wassalam, anta Khalilur Rahman. Naam. Ibe Muhammad Habibullah. A ko ŋi min? A tam ko Qur'an no. Sunna. Sunna ma. Anda war min? Inta tasalni an shai'at. Ya Muhammad, o ga na harati Muhammad Habibullah. Yani, ara isahana me ke mana ka bas. Ke mana kamma. لأنه أخشى الناس لله. Gado Allah n kanne ɲa, Mamudu an koto su Allah n kanne. N kanne ma kembe. هو أعبد الناس لله. A gado nan la batu bane an koto su Allah bata. Allah ken kanu komulla. من يخشاه ويعبده. ما دام هو أكبر الناس عبادة وخشية لله تبارك وتعالى وقربة إليه فهو حبيب الله. بهذا المعنى صحيح. لكن إلا جنان يغنى لأنه قرشي، لا. Ken bire o yille kati Yahudiya ni fikira ŋa. Matu mandin fa. Wala, Mamudu xana ho ke, a na famu. Kalima fe nti luga Allah yimme ga da ko Qur'an na Mamudu ji xa toxo ke ji xa nanti xana ɲani. Wala Mamudu ga da ji xa nanti xana ɲani Allah, wala Allah xana ɲani ya. Sunna ŋa nki dun tay. Lakin an ga na harre ga ye, lan ga na raga kata sahana tafsir ke mana bane ka. خلاص. ما إبراهيم. خليل الله. خلة إبراهيم، واتخذ الله إبراهيم. هذا نص القرآن. Qur'an ɲande ke ko. Khalil wuren manne. Arala sama ba. Arala sama. Khalil wuren manne. Menjangi. Ha? Menjangi. Xana. Wonu ko kon Khalilu kamma. Al khulla wure fiti ke ŋa wure ni girna xenna le ma xun. Mpini ŋa maxa, mpini ŋa maxa. Ibrahima ya Allah xibaru topoto ni ɲen kamma Allah xa Ibrahima xibaru topoto. Kammu. هذا معنى الخليل. الخليل أعلى درجة من الحبيب. An ga yogo mulla yi fini ŋa, ŋa mpini ŋa. Aya mulla yi meme haju. Lakin al khalil a ga na ko ŋi bane, fo lamane ga dan kitan kan ta ŋurun kataya. Fo lamane ga dan kitan da ɲa kan ga na wur kataya. Fo lamane ga da ha kita, yani khulla, awrani an tatakhallala al umur bayna shakhsayni. Bayna tarafayn. Filin tuna qasoro me ko ŋa karo filin xan. Ke filin tu ke ma ke ga filin tu ke ma. Ken farangati. زال الإشكال؟ No, لا. ما زال. طيب، تفضل. Ndugu. Ken farangati, المرء في دين خليله. إيه، نعم. نفهمو؟ خليل الإنسان، يعني، seren khalilun ke ngoro fo falona. فالمرء على دين خليله. Xulla nga ndo sere sunu xa nga ti kenin xalilu ɲa wure nanti fo deber na falla, fo deber na pal. Fontan kitta nda ganto wurnu katta, fonta kitta nda ganto awuna. Ke ɲa ti gar sere nga ti xo a nga ni kebe masala nga bira, sere nga do koy, xisa masala ngun no xo Ibrahima nanti, i fa yi mbellono gumba nga nga no xo nga wara na dundo ngirinde a ga sida nga hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mama Diar, حسبي الله ونعم الوكيل. Ken bire, Khalilu wuren wali. من يتولى أمر الله في الأرض ويتولى الله أمره في السماء. An ta kan harbane, harangana ro yimbe ɲa no kan ta kan. Har yimbe angana ra no kan ta kan, parce que ay to xibaar nga kebe ma. I me ranta xa da, a da certaine ranta xa da sunu ke ɲa ma xa, ken xaman, ken xa na le fo fante ba. Amma Musa wara alayhi salatu wassalam, jinga ka a kane, kure nga fa. Jinga kane Firawuna di kure nga fa. Soro be ga da batte nga, i ti manne, inna lamudrakun. I ti Musa, i ti sasa ke Firawuna di kuru lagoy. Musa di jaabi manne, kalla inna ma'i rabbi sayahdini. Maga di n daga raxen ko ŋinda. Non, non. Allah i kafini. Nga xawtal no ban ko ŋinda nga. Sayahdini. Anu ko ŋinda nga xawtal no. Ma gebe. Mais a ga daga no ko gebe ko nga na ke ko so da jinya ran palle. Kamane tina nan daga minda. Nan lo ɲiɲe ŋure ba. Ma gebe. Lakin hada imanu keni ke sayra hada mere mu ko waxati ɲo ko xatela ma xakiɲere xe xasondo mun taxa wori fo. An ken condo me ɲaxe nga kebe, an ken condo me ɲaxe te, parce que a worinti yaxe ɲa to worinti sondo. Na. Kamanen dali tabaraka wa taala. Ha? Waxtu ki ɲa ba. يا أهل الكتاب، الكتاب gan ko, قد جاءكم رسولنا. O farelli katta xa يبين لكم. A ga bangandindini xa danŋa على فترة. Sale ye waxati kamma من الرسل gelle xey famu. أن تقولوا, mana be ga kenŋa, ken ni a xa na maxa dagati. Ken ni a xa na maxa dagati, ما جاءنا من بشير, nimisi wasa ma royi, ولا نذير, gongonda ma royi. فقد جاءكم بشير ونذير. Nimisi wasa li xay, gongonda na li xay. والله على كل شيء قدير. على، نعم. استعن بشيء من الصبر. استعن بشيء من الصبر إن شاء الله. والله على كل شيء قدير. الله نرني. Bani, xa yogo ni ma hataji xotu ku tafsir ni xa yi sure. Yo. Ken ɲa na xa yogo ni xotu ku hataji tafsir ku ima ma xa hamme. Xa lemnu ɲano ma xa yere ga hataji ni xotu ku tafsir ni xotu ku soni ken. Idan, kamanin dali tabaraka wa taala, يا أهل الكتاب, ada alkitabi gan kon gangu, nanti danga قد جاءكم رسولنا, o farelli katta xa يبين لكم, a ga bangandindini xa danŋa على فترة من الرسل. Sale nda sale ɲa ko. Wala danga wono kutiye ɲa ko. Ha? الفتور, a wure na الانقطاع. Kutiye ɲa. Nda sale ɲa ko. Sale ŋureniya, fonga ma bagu, fonga ma ɲeme lew, xa semben cuda. Ha? Sale. Matuma a ko ŋini do manne ganga be. Itte. Wala te. Mat, wala te. An na famu. I fete a ma ɲeme complètement misale. Annabi ɲimmunta kutini bakka ɲiɲe ŋure lew, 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 i batte ɲancalene. I meni gana daga i xirindano na toxi batte. Ngana ɲa xo tenga, i gada a yilli soben cu fata bakke. O ga tina sale. Wala sale, wona duguma ga ɲille sare. Mana sale ya wure fati remmen taxa de, mais remmoyinten cu da, remmoyinten cu bagay. Sahe wala la? Naam. Naam. هذا هو المراد. يعني ken soninke nga kappa xa maxa, parce que soninke fana ke xadal, ken ko dal, ken ko xada nga ke kappa xa maxa, kena bahsu ɲayi, tuwa hun noxondi ga ko, nanta annabi ɲimmaxu. Comme xey farax kebe sefen konge nanti, alkitabi gan kondanga, aha, mpare mpagari xay. A ga tonŋundo gare mbangandini xadan. A gari ni waxati be, kembire kamo karagi do 70 sine dangi annabi ɲimme maxari ɲiɲen kam. Kembire, xey farun ta batun sale mi ma sale. Sale. Kamo karagi sine annabi ɲimme mari. Ha? Kamo karagi do 70 sine Isa falle. Ma Muhammadu mari keɲe. Kamo karagi ke do 70 kene sine noxonga xey fare. No famu xey fara kuma sale ɲiɲen kam. Kembire, farina kay mama kuti de. Arabu nga kebe ko ngene gare ɲa ko gatna al fatra. I kuna alul fatra ni ɲey. Nanti farina ko me jofiya. I gani ngana ke aye xaran, ke aye mari pour nan cefe farina hun kamma. Farina ko madam kuti ɲiɲen kamma. Bada, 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 bada. Farelli a di faren jofandi a daga. Fare tana magari. Sale be gana ɲi kongini kenga, anna famu saru yenda ɲi kongini kenga, kuti yenda ɲi kongini, wotini a faru ɲampa marini, xonta tini faren ta ɲiɲen kamma. Arabu ngana ti fare ma kiɲiye di gare ko. Ayu kube ni gi fasarni Qur'ani, gi fasarni kundu ngana ti, لتنذر قوما ما أتاهم من قبلك من نذير إلى آخره. I gi fasarni moxo kebe kenni i do kebe ga damu, i yin kollon noxo nga kat Muhammadu ga rini, Muhammadu riye mpalle i ga da illa wutu ga tafsir ni dabar. Ndeke me gabe, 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 gabe ngi mawaqif ni kuno xonindi. Ken ga fi Alkaba tagante nga debe be, ken ga nati fare ma kiɲi ke ya. An ke nga Afrique ga, an ke coni ke ga nati me. Pourquoi to ŋuɲa ko, pourquoi Allah xa ga ti Qur'ani ya, لتنذر قوما ما أتاهم. An ga ma لتنذر قوما ما أتاهم من قبلك, an ga ma wuretu, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ok. Xana tuwano ani. Tuwano ɲa tirindi. Cheikh ita xana téléphone ku kariya. Ma. Waxati. Inshallah.